Esto es código JS. En este vídeo os voy a enseñar cómo leer código HTML que haya dentro de variables, para mostrarlo en el DOM de nuestra aplicación. Lo primero que vamos a hacer es crear una variable que contenga etiquetas HTML. No es lo más normal del mundo, pero quizás alguna API nos devuelva código y es interesante poder leerlo. Como podéis ver, si mostramos directamente la variable, la lee como si fuera un string normal y corriente. Bien, lo que debemos escribir es llaves@html junto con la variable. Recalcar que de esta forma Svelte no aplica los estilos que hayamos creado en el componente o vista. Y así de sencillo sería. Destacar que si hay algún error en las etiquetas, no lo va a leer correctamente. No os olvidéis de dar like y suscribiros para más tutoriales. Nos vemos en el siguiente.